arrancan a la tapa, mira. Allá a la izquierda. Con su vasito de vino y la... ¡Ay, que no. A ver, lo que estoy pensando que me necesitas a veces el hombre me bota en esa hora y dice, Nah, ¿no crees? Sí, se va a poner de verdad, que tiene que tener presión con el aceite, el gato. sí, pero es que cuando se levanta así solo, ¿Sí se levanta? todo, Que lo amarre, ¿verdad? no se haga mareado, machín. Ese si hubiera sido el grande, así se dobla el chasis, ¿verdad? ¿Qué sentiste? No. Es que ya andaba buscando, mira ya cuántos casos estaba, Ibas a echar la grava adentro. ahí está la cochera. Vamos a ver si lo iba a hacer en este, no iba a hacer en el otro. Que iba a traer otra arena. Imagínate los basureros.
gente de Sierpa. Tienen que ver gente de Sierpa. No más a dejar solo. Sí, sí. Esta paleta me duele. Ve el que soba en el rancho, vato. A la espalda del rancho hay un vato que da toques y un carro. Ah, me arregló la columna y que van también cuando te agarras lo del caballo. A mí la arregló. Qué feo. Las pilas, no se chingaría el pinche de este. ¿Dónde? Es el gobierno. ¿Tienes tomando verdad? ¿A tiempo de que lo levanten el bote no se va a abrir? No. ¿No? Si se abre no pasa nada. ¿No? Del aire, mira, a ver, dale, Se va a acabar para los tanques. A ver, todo el mundo me habla. Uno solo a la vez. ¿Dónde se abrió? ¿El camión? Sí. ¡Bájalo! ¿Qué pasó? Sí. ¡Baja! ¿Cadena? ¿No tienes seguro? ¿Pero no tienes cadena ni nada? ¿Esa?
Márcale, Luis. ¿Estás metiendo tu teléfono allá, Ira? No me dejan armar. Ah, date. ¿No te da mucho eso? No, ahorita le ando en la vía. No, ¿te la mata? Buenas noches, ¿cómo estás? ¿No el tanque del águila? Todo era. ¿Todo? Está madre. Después te dije, ¿verdad? Que la bolsa iba a arrancar. Sí, pero... No, lo va a agarrar del tanque y lo va a desprender. Si le van a apretar, va a desprender el tanque del aire. No es el culo. Ah, ya me oyeron. ¿Qué? No, nada, le digo que la agarró y ya ahora ocupan de acostarlo otro poquito. No, ya se aflojó. Hijo de la chingada. Sí, las iban.
Quiere pasar por los cables, el camión, ponerle. Ahí ya bajando la pluma, se va a hacer. Pero también le va a salvar la grúa porque. Pero quiero traer la cámara. Aló.
que ahí por el web y por todo mal. Que no pasa nada. Ah, es que está cabrona, ¿por qué no? Dije que me iba a levantar. ¿Lo va a pasar sobre los cables? Qué torpeza. Primero vale más, no me lo pagan. Si fuera daño hasta primero, pues me lo pagan, no hay pedo, es pedo, nada más que le chingue. Pero no, como que no se me hace. Te cobró barato. Sí, ya entonces es que ahí el pedo, que yo no digo que tus cadenas de él, oiga, creo que una percha. Ya, cuando se caiga eso se va a ir para acá. Cables. Ahí se va el caidón, después se me la van a meter en gacho. Y verás el miedo del coche. Ahí está ya. Es una manera del diésel.
¿Qué está cabrón allá? Más mareado, ¿no? Es que ahí está más fácil con la pinche excavadora. Sí. La excavadora llega, te lo mira aquí. Y ya. ¿Tampoco no? Sí. ¿Eh? ¿Para qué? Fíjate que está más en poco la pinche excavadora. La forma esta, la retro ya jalando la excavadora. Hay que pintarla, mira. Sí, aquí tengo videos. Sí, no hay nadie de WhatsApp, no hay nadie de nada. El socavón está Se acabó que se vendió. nadie del gobierno, nadie. Dar una vuelta, fíjate, porque aquí luego el socavón está bien peligrosísimo. Lo que pasa es que iba caminando y casi al salir del socavón pues se quebró y se fue para atrás. Es que venía cargado, el peso lo trae atrás. Ahora está fallado. ¿No tengo el celular, güey? ¿Marco? La prueba del orto. Bueno,